long o ngā he ngā mata e kātoa. I haka mawanga o kau whakamau e ki o me a. Kau whakamau atu e tā mahota ki i whonua. Ka tā ke whahau atu koto kakala i moa. Ka kehi mo totoa hoku whonua. Ko hoku hi ngoa ko ānau paia i la tai beini. Ko si e kulere mai me he hana hopu hopo. Loto kai anō, ho si te ai, isa, na ngālo, a whasi mo iahi atu i. Ko hoku te unga, ko ngā kumuri, ko ngāni, whalamama ki ki toki. Nā ea mosi, ono i a po, o papa, a mau te ao. Pia whakapipiki, hono wheta aki, mihi ampi, ko meri noma. Nā e tohi te unu o ku wharamama, pia la rana e pupui te whine, mihi ampi, ko naka, ana moana, mihi lo, pasivaka. Ko hono whunga ni, ko e awa o ka kama, e ku whangawhae, mihi tuari kutonga, mihi ampi, ko whakatua meri. Ko hoku teki, ko whakaotu sia, pia whungani hei lana tui ana mea. Ko hoku kahoa, ko hei lana tui whakamata moana, na e tui e hoku ne hingi tāna, me he pua tonga, o e mai, ko loto foa. Seuke, ka ko hoku mai ana. Ko hoku pure hoto, na e kuwhi, pia whakamou, he pai o whanga o whewhe holoto. Ko hoku no holoto, o hoku pesa, ko e mai e na e tesi, me he hama kakao, pia mulu o tā mani e e whanga whae tangata, me he kāpiti mai ne. Ko hoku lolo tākai, ko e lolo tui tui, na e tuki lamu lamu, pia lote whakataha, o hono niu, me he niu, mana mana o i api, ko me te mai. Tua o whātu, ānau paia o tai beini, ko e misi, e mosi piarigi, ke mo paspasma.
me kata